Bainan 20 kurun 21 ado gainan marusua titinyo banyak di saku mula kapal tujuan bininyo sapang ke cucu kok salero ndak memantang tabiat dari anak muda cucu lah salili pinggang kaman cari bini juo hari lah patang kada ke pintu pusaro. Bainan 20 kurun 21 ado gainan marusua titinyo banyak di saku mula kapal tujuan bininyo sapang ke cucu. Bainan 20 kurun 21 ado gainan marusua titinyo banyak di saku mula kapal tujuan bininyo sapang ke cucu.
Diri jo agamo
Dang